Bon dia mudjeris Oji é bon dia mudjeris Pamodi fladu ma oji é nos dia Dia 27 di marsu Dia di mudjeris kabuverdianas Pur isu oji N faze un puema pa mudjeris kabuverdianas Aha É un sinplis puema Sonhu di mudjer kabuverdiana Ka nhos skese nunka, é un sonhu. Má sunha ka pekadu, ka krimi. É ka interditu di sunha. Óras ki N kria ki N da mudjer, bu ta skodje-m pa N ser di bo i pa vida interu bu ta fika ku mi. Dia ki nu rezolve mora djuntu, Ka bu skese nunka, un bês pa mês, bu ten ki ta leba-m ô sinéma, ô ristoranti, ô un sinplis paseiu. Óras ki nu ba trabadju ki nu ben, ki nu sta tudu kansadu, ka bu ba toma banhu pa bu deta bu stika bariga na sufá, pa mi pa N ba retu kuzinha N ta kati-kati mi sô. Nau, nu entra kuzinha nos tudu dôs nu kati-kati, dipôs nu ta deta tudu djuntu. Si un dia ô mi ô bo Nu faze éru, nu xinta nu konbersa, nu djobe undi ki sta éru ken ki sta eradu. Ken ki sta eradu ta pidi diskulpa, pamodi ningen ka perfeitu. N ka ta pidi-u kuazi nada, sinplismenti un poku di karinhu i txeu amor. En troka, N ta okupa di bo, N ta promete-u fidelidadi. I N ka ta dexa ningen dana-m ku bo. Bu ta ser nha universu, nha futuru i nha filisidadi. Bu ta ser nha maridu i nha amanti, i mi bu mudjer i bu amanti. I sen pensa na nada, mi é kapás di da nha vida pa bo. Mas, pur favor, u ki N ta pidi-u, ka bu larga-m nunka pa bu ba fika ku otu. Mudjeris, tudu kel-li é un sinplis sonhu. Mas ka nu skese nunka ma sunha ka pekadu, ka krimi, ka nterditu. Nu kontinua ta sunha manenti, divagar na mundu.